Esaki ta un preokupashon tambe ku ta un preokupashon ku nos tambe tin. Nos ta mira entradanan di overdrachtsbelasting ta subi di un forma muchu mas lihé ku añanan anterior. Dus tambe tabata un bami un señal ku nos ta haña awor nos ta kobra impuesto, no? Dus pa nos bisa hey bon overdrachtsbelasting ta subi pero e ta bai a kosto di kiko. Dus den e plan ku nos ta bezig pa mira no solamente insentivonan fiskal, tin esaki tambe ku Fiskalidat bo por hasi dos kos, bo ta fasilitá aktividatnan ekonómiko òf bo por rèm af sierto konsumo òf uso di sierto kosnan. Si bo pensa riba por ehèmpel ora nos ta hisa tasanan di akseinsen, invoerrechten, ta pa bo purba di rèm af uso di bijvoorbeeld alkohòl, sigaria, etsetera. Ku un subida den tasa di impuesto tambe bo por rèm af sierto di e e bo bisa e trendnan ku nos ta wak awo ku na final di dia aki un par di aña, un 20 aña, 30 aña bo lo kier pa bo siudadanonan tambe tin un vivienda, tambe tin un kas, nos muchanan ku ta studiando bin bèk tin un kas ku nan lo por kumpra i forma nan famia nan base akinan. Dus e ta algo sigur ku nos tin, nos a haña tambe feedback einan, pero nos a pone tambe riba agenda di biaha pa atendé. Loke sí no por hasi, manera mi a menshoná awor, e ta diskriminá, no? Dus bo no por bisa ku, ah, pasobra bo ta stranhero bo ta bai paga un tasa mas haltu, pero sí por bin ku un regla kaminda bo ta bisa tur di dos kas, dus un tweede woning, maakt niet uit ken. Dus si ami tin un tweede woning, e turista Su hoofdverblijf ta afó, dus esaki ta su tweede woning, ta karga un tasa mas haltu, eri tambe bo akapará bo por bisa e problematika di e manera einan. Dus e ta un eksersitio ku nos tin ku bai hasi, ta den e mesun overdrachtsbelasting kaminda ku e tasanan lo ta diferente pa un tweede woning. No, e no ta un heffing nobo, ta den e heffing eksistente di overdrachtsbelasting. Bo ta mira kon bo por atendé ku esaki i si e tin e efekto tambe bo lo mester midi despues, no? Pasobra no ta tur kos tin e efekto ku tin biaha nos ta kalkulá, no? Manera un aksèns ariba sigaria, mi ta kòrda riba gedestileer tambe a bin na 2019, e konsumo di sigaria ku gedestileer ta bira mesun kos, no? Òf nos a baha, proponé pa baha invoerrechten riba diferente produkto. Ora ku a introdusí e BBO na frontera, nos no ta wak ku e preisnan di e produktonan a baha supstansialmente, behalve outo's. Nos ta wak ku bo sa e preisnan di outo si a baha drástikamente. Dus e ta un kuestion di introdusí un kambio den lei i midi tambe su efekto. Hopefully esaki lo tin efekto si.